selamat pagi guys. Pagi ini kita akan berangkat menuju air terjun di Saripoi. Nah, ini rombongan yang belum mandi. Mandi di sana. Mandinya di air terjun. Oke, ikuti terus perjalanan kami. Jangan lupa like, subscribe, dan komen. Pagi sebelum ke sekolah aku mantap terus. Ada telo lungkuh banyak lah. Banyak bela. Bela be. Bela be. Banyi bela. Tubuhan bidadari mandoi kan? Nah, enggak tuh samping tuh. Oh gitu ya. Ini. Iya, ini naik kit.
Kepo tadi itu. Banyak mas. Yang jalan rele kemana? Betul ya. Awen deh kayak kayak temi mobil tegang. Weh dapat busau. Dan menikmati perjalanan. Awen. Saripoe.
Kita belanja dulu cari konsumsi. Ya. Sedan ini kau. Sebentar lagi kita sampai ke tujuan. Kita melewati jalan perusahaan. Tegang itu. Oke, sekarang kita sampai menuju ke Arter. Nah, ini rombongan-rombongan. Nah, ini. Awe. Tuh, ketemu lang ayo. Yo, may minuman na lang, anak. Ano? Chete. Maksa kanina. Ano ba din? Oke. Mandoy, Chete. Kita mandoy. Ayo, Cak, teman gue, Cak. Ini hujan teh anak. Nah, rame lu. Are mulai mandai. Are lu itu kadang di pucang itu. Jati lah mohon. Ano tubuhan petualang. Si bolang. Oh, Ngunjun ni tay tanah si liwa eh. mbak si Kani kira ko. Bah. Ida si Kani lah, Pak. Iya dilepas saja saya petuknya. Cetna. Gamat. Gamat saat. Kita ke sana dicak tuh. Bicar. Keren Tuhan tak. Nah, mereka sana. Tungka aksa.
Dan may ano suka daw dah hitam ini. Masuk dia. Yang mangkap kalau orang minggu kita paling pintar. Oh. Badan saya kan ada dia. Ada tuh kayak mining suara tuh kayak belas sebelah. Iya sangka aku senang ini nggak iya ada. Nah, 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 nah. Kalau aja hello na dahil sa kawitan. Kau tamak karena itu pak mungkin. Bengkang sandal siya. Ada ano. Oke guys, sekarang kita sudah sampai di air terjunnya. Ini banyak yang mandi. Ada air terjunnya. Hujanan di jalan. Bisa kenal. Malah ke kampung. Hilang. Kita pulang. Kita pulang.
Ah, akhirnya. Thank you.